Ти си хиша на Валя, пробай, пробай, пробай. Ще има така пробвам, къде нечу да га купим. Чакай, звони ми. Хало? Ко курва? Ти си курва! Мъж отдатле пача вредна! Што га не си чувала, са чу сина да га разтурим да заш мъж! Кажи, Кичо, како га скинем, молим те.